Nongeye kubaha ikaze muri breaking news z'uyu munsi. Haravugwa amakuru menshi agiye atandukanye cyane. Burya koko umunyarwanda niwe wavuze ngo umanika agati wicaye ukamanura gusaba guhaguruka ukurira urwego rurerure. Ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, amaradiyo menshi agiye atandukanye akomeje kwandika ndetse akomeje kuvuga itabwa muri yombi ry'umunyamakuru ndetse akaba n'umutoza umenyereza umwuga mu ikipe ya Gorilla FC ariwe Rigani Rugaju. Akaba yatewe muri yombi kuri wa gatatu nyuma y'umukino wazaga ikipe ya APR FC n'ikipe ya Gorilla FC. Nyuma yaho banganyije igitego kimwe kuri kimwe mu mukino wa gicuti aho gusaga kuri Kigali Pele Stadium. Akaba yatewe muri yombi ari kumwe n'umuvugizi wa APR FC ariwe Jangwani cyangwa se umuteye Jangwanovic ndetse n'umumama witwa Mama Anirisi. Akaba bakekaho kunyereza umutungo ukaba gato miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibyo bikaba bibaye nyuma yaho hari amaze iminsi amakuru amenshi yagiye atandukanye ku munyamakuru Rigani Rugaju aho ashinzwa kuba intandaro yo kwirukana k'umunyamakuru Lorenzo Christian Musangamfura. Benshi bakaba bakomeje kuvuga ko kabari nk'akanyafu k'Imana. Ngayo nguko bwabuta ko n'amafaranga bashinzwe kunyereza ari amafaranga bafana bari kujya kureba umukino wari guza ikipe ya APR FC ikipe ya Pyramide umwaka ushize w'imikino ya CAF Champions League ubwo APR FC yari yasokeye igihugu cyacu cy'u Rwanda. Akaba bashinzwe ko ano mafaranga y'abafana bakaba baranyereje mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ko Rigani Rugaju Jangwa ndetse na Mama Anirisi ari mu bamwe bagomba kujyana ikipe ya APR FC mu gihugu cya Misiri. Bikaba bivuga ko bitwaje icyo bari cyo kugira ngo barye amafaranga yo bafana bagiye batandukanye cyane. Ngayo nguko byinshi byavugwaga. Ndizera ko mwamaze gusobanukirwa byinshi cyane bijyanye n'iyi case ya Rigani Rugaju ndetse n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye cyane. Nkomeza kwifuriza amahoro y'Imana kandi nkomeza kubuzwa na subscribe kugira tubane mu biganiro byinshi biri imbere kandi byiza. Naho ubutaha, ciao ciao.